Lungdam bawl na zat masak penpen uh na phawk lai uh hia? Na first Christmas uh. Leitungah na piankhiat zawh uh hi lo ahi ve ka cih. Piangthak na hih zawh, Pasian sungah nungta lo pan Pasian sungah nung nuntak liana na lungdam bawl zat masak pen uh na phawk lai uh tam? Ken ka first Christmas, ka pianthak zawh lungdam bawl masa pen mangngilh tei lo ka hi ve tuni dong. October kha piangthak in, pianthak zawh kha nih cianga, kha nih khit ciang December hong hi pah cheuchau mawk ahih cianga lung hong leng pian. Inn lam ciah ding cih lah Bangalore ahi na, kei ka piangthak inn lam ka ciah dek leh ciah peuhmah leng tuk ding cih kithei ka hih ciang ciah ngam lo. Bang hang hiam cih leh ko innkuan tradition, ka innkuan uh ngeina khat pen, ka naupang lai un ah 24 nitak le 31 nitak pen ka nun sapit ung dawn phan ahi ve. 24 le 31 pen zu dawn theihna zimong license a kinei. Zu dawn theihna mat pong a kingah ahi ve, tua zan pen. Ahih ciangah inn lam pai ngeingei leng pen zu dawn hong kikham peuhmah lo ding, i lawmten zong lah a ngeina mah sa ding ahih ciangah ze-etna tam lo mahmah dingin tuk kha ding ka hih ciang cin ciah lo in ah. Ka lagam ah, Andhra Pradesh ah Vizag kici Visakhapatnam Kalate hat mahmahna mun ah gospel va pai ka hi ve. Gospel va pai in ah lawmte tawh kuan suk in ah tua tak ah Christmas va zang. RSS te, Christian te bawlsiate hat mahmah hi napi, ka ung zin tun pastor pan ah 24 nitak ciangah lam siau ding hong pai ci in ah ka va zuih lai zang uh leh lawmpa tua, rickshaw kici ven. Mi khat in a sik kheukheuhte a nungkuang omte maw? Ngaihkate, tuate nungah tua i pau ngaihna. Pawlkhat in tawtawrawt ci in ah. Pawlkhat in loudspeaker ci in ah. Tua i loudspeaker te, tuate koih in ah. Then, nung la sakpih uh maw? I wanna wish you a Merry Christmas cih pen hong play pih in, lawmpan lampi a microphone khat tawh ka la hon, Christian te bawlsia nuam a dim lakah Merry Christmas, Happy Merry Christmas in kikopih ziahziah. RSS ten hong en hi khek in hong zui heuheu bek un, cik un ciang hong khen lum uh ta maw cih bek lungsim i dek bang zek hinhian kawm a, a lau kineih ding lo uh, thuai lo pian ahih ciang zui pheiphei. Lungdam bawl ka pianthak zawh ka zat masak pen mangngilh thei lo, bang hang hiam cih leh tua laitaka Topan hong hopihna pen. Nidanga pen lungdam bawl pen ken Khuado pawi i zat dana ngeina dan khat a tuat in ah, tua tungah lungdam bawl kong pianthak ciang ka lungtang Pasian hong khek ciang, ni tua zana aksi tang silsialte en in ah, a takpi hi mawk, a takpi hi mawk cih khat ka lungsim ah gol luai ve. Pasian, ka neu pana science a ka simsim ni lo, bang ci a, Big Bang ci a, setkan sunga phing meivak omsak a, khuavak om a, aksi tenga omsak Pasian. Mual tunga, Sinai mual tunga kahto a, ling damdam a, a nungvang Mosi in a muh cianga, a Mosi mai nangawn tangin min a et zawh loh tua Pasian, leitunga khutkua ka tawi Pasian pen mihing hong suak in ah, naungek hong suak thilthial, a takpi hi mawk cih ka lungsim ah hong lian lua mahmah e tua zan. Uplah huai bang hong hi dek phial zezen le kilawm. A takpi hi mawk, kikik sansan. A takpi hi mawk, a takpi hi mawk. Tua Pasian, hih teng khempeuh a bawl Pasian pen mihing hong suak takpi hi mawk. Lamdang tak e hih lungdam bawl ci-in ah. Ken nidang a lungdam bawl tampi ka zat hang, tua ngaihsun kha ngei lo ka hi ve. Tua hi ciangah tuni-in kong dot nop pen, no na lungdam bawl zat masak pen uh, na kha mit uh a kihon cil a na lungdam bawl zat masak pen uh na phawk lai uh hia? Na pianthak cil un na lungdam bawl zat masak pen uh koi tak ahi tam? Ngaihsunsun, tua ka ngaihsutsun leh, hih a lian mahmah Pasian pen mihing hong suak in ah, hong kineusak mahmah in ah, hong kineusak lua kisa, ut le nial theih, ut le san theih dongah hong kiniamsak lawmlawm ka ngaihsut ciangah, a bangci lawmlawm a le hih zah itna, kei leltakin i ka cih leh zong, Aw, nang hong ngai lo na hih leh hong kitulut, nang nuntakna hong lut teitei kei ning ei hong ci. Aw, ci ngeingei leng lah a thupha khempeuh tawh hong dim a, a hoihna khempeuh hong zeksak a, vantung leitung khempeuh amah a pen kei a dingah hong suah ding zen Pasian. Hih zahta lawmlawm a hong it Pasian lamdang si a cih ngaihsun ni loh kha kai ve tua. Tua zawh ciang ka ngaihsut cianga ciah in ah, Lai Siangtho ka sim cianga, kei piangthak cil kha nih hi pan ahih cianga, tua ma Lai Siangtho peuhmah kisim kha ngei lo ci sim. Jesu hong suah teng ka sim leh lamdang sa lua. A zawng pen pan a hau pen mipil scientist ten zong Jesu mu, a zawng pen Joseph le Mary tu nangawn a go zo lo a, mi zawng penpente tawi, vakhu a kang, biakinn ah a tawite kiangah zong Pasian pai, tuucingte kiangah zong pai, a hau pen pan a zawng pen dong a pai. Kicing na lawmlawm e, Pasian hoih si e. Lungdam bawl i cih Zomite in ah Tedim pau in ah Christmas cih pen lungdam bawl ci let pen kilet kha si e, kua let hi zezen ahi deuh cih bang ka lungsim ah hong om ahi ve. Lungdam ding hi tak mah e, lungdam pawi hi tak mah e cih ka lungsim ah let cih tak, gol cih tak a hong gol. Bang hang hiam cih leh a kithupisak penpen adingin zong, bangzah ta in a hau a mang a pil zongin, naungek Jesu a san kei leh vantung tung tuan lo ding a, a zawng penpen zong naungek Jesu a san kei leh vantung tung lo ding a, kikimna taktak pen Jesu ahi ve maw cih bang hong musak. Meigong tagah kikhangkhia ahih manin ah kikim loh, mi deidan, mi lakah kitat loh cih pen kei a ding khopkhop theih cih tak thei ka hi a. Lampi a i pai laitak khamtheih hih lui ka hih manin ah, hong it mahmah ding i sakte zong hong mu lo kineih cih khawng zong ka theih hun om thamtham ahi a. Tua mana a thupi pen pan a hai pen dong a dingin ah san theih ding a naungek a hong suak. Manpha si e ci hong phawk kikkik sak e. Gam khat peuhpeuh in sum hong bawl ciang na en le uh cin, thupi a sak penpen uh pen sum laidal tungah a lian penpen ah hong koih zel ding uh ahi ve. Gentehna dingin ah India te a bang hi leh sum a lian penpente ah Mahatma Gandhi hong om peupau ding ahi ve. Peupau ci kha zen. Ka nun, kei ka maizaw lai cia ka nun peupau zeuzau hong ci zel ahih ciangin hong noh nuam ciang zeuzau, peupau zeuzau ci hong ci. Mahatma Gandhi zong om peupau dingin. Australia te a zong na en le uh cin a sumtang hong let teuhteuh le Queen Elizabeth khawng om ve. A neu tektek le tua lai gelh siam minthang numeinu, a min mangngilh ing ei, feminist philosopher nu, tua nu khawng om ding ei ve. A sumtang neu. A hiang America te leuleu in ah amau khang thu ah president thupi a sak penpen uh Abraham Lincoln hi in ah, America gamte hih ciang a tunsak, a suaktasak, thupi a sak penpen uh nainganzi ziat lama omte le vei lama omte, far right, far left ten zong thupi a sak penpen uh Abraham Lincoln hi in ah mi khempeuh in thupi a sak. Tua pa pen dollar 1000 ah om lo ahi ve. Dollar 100 ah zong om lo, dollar dal pek 10 ah zong om lo, dollar pek khat bekbek ah a it penpen uh Abraham Lincoln hong om sese ding USA te ah. Bang hanga tua ci uh hiam na ci uh leh, Abraham Lincoln pen it lua mahmah uh, thupi sa lua mahmah uh ahih cianga, a zawng pen in lah a tawikhak ding, a hau pen in lah a tawikhak dinga $1 ah Abraham Lincoln koih uh hi. I Topa bang hang Christmas a vangliatna tawh, kha tawh kidim a, hong kum Iron Man dan khawng hong kum lian luan lo, Superman bang khawng. A hai pen le a pil pen, a hau pen le a zawng pen in zong a tawikhak theih dinga kiniamkhiat a naungek bang hong piang hi. Tua Pasian a biate i ciang lungdam bawl i cih pen lungdam tak mah i bawl takpi mah ding ahi ve. Nui siuseu mah i bawl ding mah hi. Tuni ha a sin zo lo na om uh leh sit zawh loh khuan kipia hang ei. I lungdam ding mah hi. Topa ei a ding kiniamkhiat in hong pai hi ven. Hong tanpa hi mawk ven. Tua mana sawltak Paul in zong tua a lungngaih ciang, hih zahta lawmlawm a Pasian hong hehpih cih a lungngaih cianga Korin nihna ah kidek zo nawn loin Greek pau hong phuak tawm ei. Tulai bang hi ngen le pawlkhat in kam tuam ci ding ahi ve. Sawltak Paul in hiah hih zahta lamdang Pasian a hehpihna letsong hong piak a cih pen lamdang cih kammal pen Greek pau ah om lo. Tanglai Greek te laigelh khempeuh sut le uh cin zong om lo ding. Thuciam Lui a Greek pau kilet pen a zong om lo ding. A ban kammal khat hong phuak tawm in ah, anekdeigeto hong ci e. Anekdeigeto ci in ah sawltak Paul in ah Greek te pau ding a ban hong phuak tawm. Mangten zong a let ding dan thei lo cia, Mangpau a en le uh cin indescribable gift ci ding. Kammal tawh gen thei lo letsong ci liang ve, Mangten zong a let ding dan thei lo ve cia, Greek ten zang lo ve cia, hong phuah tawm ahi ve sawltak Paul in hih kammal. Sawltak Paul in kammal nih khawng phuak tawm ahi a Greek pau a. A khat pen bel zing lam ciang sut ding ciang gen nai kei ning. Hih anekdeigeto pen zong sawltak Paul hong phuah tawm hi. Literature dangah Greek te laigelh dang peuhmah hih kammal kimu kha lo. Pasian hehpihna hong lung ngaihngaih cianga a hotkhiatna, mi mawh kim lai, amah mi tualthat Stephen thatpa hi napi, tua kim lai zong a hehpihna in ban in ah, ban bek hi lo a, Jerusalem a nek ding nei lote huh dinga sum kaikhawm a, a khak zawh mawk pen hih zahta lawmlawm a, i hihna bang hong sang bek hi lo, hong puahto, hong khelto a, hong thupisak Pasian hehpihna lawmlawm zen aw, hih zahta letsong hoih ci in ah a lawh ding dan thei lo cia kammal hong phuak tawm liang. Ken zong Zokam khat hong phuak tawm mawk ding ka hi. A bla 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 ci suk gawp ding. A khiatna pen thupi lua ka hi cihna hi khawng ci mawk len. Pasian mu lua mahmah ta in a leitung kammal in cin nawn lo ciangah hong phuak tawm gawp mai ei ta ve sawltak Paul in. Tua zahta lungdam huai, lungdam bawl, bawl hi hang. Lungdam ni, lungdam dan siam ni. I lungdam nadingin, i lungtang hong taisak dingin ah a hotkhiatna hong pia khin ta hi. Khatvei birthday thunget dingin ah hong kisam in ah, hih gam ah bel birthday thunget kisam mel lo in ah ka thei a. Nungsap uh le kei hong pai lel ding ka hi a. Bang hang hiam cih leh sia ka sep masakna, India ka pawlpi uh ah mawtaw thak neiten zong mawtaw ap ding hong sam, khat bangin ah phelkhai thak lei in ah a ap ding hong sam liang ahi ve. Khat ta leuleu in ah a dailengbuk tua tanglai dailengbukte pan a Western dailengbuk a tut hithiatte a laih ai cia sia hong apsak in. Se ve. Hih dailengbuk pen nuam lua ding ai ciang thudang peuhmah en lo a Lai Siangtho simna mun ka zat theih nading. Se ve. Ken zong tua ding mah va ap pah. Birthday bawl khempeuh hong sam kawikawi na va. Ni khat birthday bawlna ka va pai leh a dang teng pen na kizem kei un a, na hoih sensan kei un. A birthday nei pen la zep mel lo a tu niam nuam. A dang teng man kila ziahziah un a, a birthday nei pen kilakpih mawngmawng lo. Birthday wish gen ding hun cianga aman gen pak thei lo cia, amah birthday wish ding teng a u tengin gen samsam in, a u tengin amau deihtek gen. Hi lai ve a nau birthday wish dinga. Ka nuih hong zasak lo mahmah. Lungdam bawl i cih pen Topa Jesu birthday ahi ve. Topa Jesu birthday zanga pai hi na. Birthday i zat ciang make a wish, na deih thu hong gen aw le kici leh, Topa Jesu kiang nang birthday zang ding hong pai ka hih manun ah, na birthday wish bang hiam ci leng hong dawn nading maw? Timothy masa a lian 2 a neu 3 pan 4. Pasian in mi khat zong a manthan ding deih lo a, mi khempeuh in hotkhiatna a ngah ding Pasian in lunggulh hi ci. Mi khempeuh in hotkhiatna a ngah ding Pasian in lunggulh hi. Pa Jesu hong pai kik nai loh zong pen mi khempeuh kisik a hotkhiatna a ngah theih nading ci. Tua hang hong pai hak hi. Jesu na birthday wish bang hiam cih leh, kuamah mangthang lo a na pianthak ding uh hi ka wish pen ci ngelngel ding ahi ve. Tuni in ah ei pawlpi sungah piangthak nai lo i om tam? Sia Kham Khual zong a bang ci a le, a sermon khempeuh piangthak nai lo na om uh hiam hong ci ci na ci uh leh, ci ci mai ding na cimtak uh leh na ngai nawn kei mai un la phamawh kei. Tomcik a sawt pen le kum 60 val bek hi i kicihcih thei ding. Tua khit ciang vantungah kimu kei leng na lua ding ahih man hi. Tawntungah kikhen kha leng na lua ding. John MacArthur, Mangkangte pastor khat in hih bangin a gen a, Satan continues his efforts to make sin less offensive. Dawimangpa in ah mawhna pen a lauhuai lo bangin ah hong muhsak ding hanciam mahmah lai a, heaven less appealing. vantung pen lunggulh huai lo a bang dingin kilaksak siam mahmah a, hell less horrific, hell pen a lauhhuai lo bangin a kilangsak siam mahmah a, and the gospel less urgent, lungdamna thu pen kinawh taka san ding ahi lam pen mi phawksak loin zekai theih, zikciang sang thei ding cisak hithiat thei lai hi ci. I kin kei leh kikhel thei hi. Tu lungdam bawl in ah a pianthak nai lo om leh Topan pianthakna hong ngahsak ta hen. Jesu hangin dikna a ngah nai lo na om uh leh tutung Jesu birthday ah hotkhiatna ngah leucin tua zah vala Jesu a lungdam hun om lo ding ahi. Piangthak khin na hih leh zong na thanem kik ngeingei leh tutung birthday ah thathak tak kheh ci kik lecin Topa hong ki-ap kik i ngei ci lecin tua zah vala Christmas na zat hoih dan om nawn lo ding hi. Hihte production i hihte, hihte i hih pen maw, a taktaka Topa kiciantak i muh ding i kideih mana i kizolna hi zaw hi ve. Christmas zatna taktak pen Topa i lungtangah hong suah kik ding i deihna hi ve aw. 2008 kum in ah Mumbai hotel ah Muslimte in ah va lut in ah mi va kaplum ngeingai, tampi that, na za kha uh hia? Mumbai hotel shooting pen mi tampi that un ah mi an nek laitak va kaplum ziahziah un ah, tua mi tampi a si laitak ah khat hong nungta hi ve. Kikap ziahziah lak a pa in ah amah hong nungta. Bang hang a nungta kha na hia a ci uh leh, a kiangah mi khat tuk in ah thau in 20 vei khawng kha in amah pen, a kiangah pa pen tuk a i ci a si teng amah tungah kithei ciangah amah zong tuapa tungah bok, tuapa nuai-ah bok in a si kinei. A si teng bang suk in ah a si kinei in tua Muslimte lut phei in ah mi a banban a tuan in si takpi hiam cin nakpi a na sak laite uh kaplum kik, kap kik in ah tuapa a tuat uh leh a si dan a na na om in ah a si teng zong kai a i ci a kiangah la khat kinak lim kap lua i ciangah a si sau in amah bangmah that kha lo. Ei zong dawimangpa in ah hell ah hong la dingin hong pai ciang maw, Jesu sisan na bang leng hong kila kha lo ding hi. Jesu sisan tawh na na kitat khin leng hong kila kha lo ding. Tutung lungdam bawl ah Jesu sisan tawh na kiban nai kei uh leh a kibang zo dingin Topa in na vekun thupha hong pia ta hen. Tua lo in ah a thanem, hun paisa na gamtat khelh, na mawhna bawl hangin ah thanem in ah Pasian a dingin na deih banga kipia zo lo na om uh leh, tha kong pia nuam a, zania ka gen ding ka gelhkhiat hi in ah hong gen kha kei ing in ah tun hong gen ning in ah, koi teng pan ka ngah a thei keng, Pasian hong piak ai tam, ka diary ah, zani ka diary ka sim leh na na kigelh in ah, hih dan in ah ka gelh a, tuzing Muanpi tawh ka thawh uh ciangin ah ka sim leh Muanpi in hong gen kik teitei aw hong ci in ah, ka diary ah hih kigelh hi ve aw ci in ah. Ka gelh pen bang hiam cih leh, dawimangpa in na hun paisa tawh hong kaih kikkik sawm a, hong thanemsak sawm leh amah mailam hun ding gen kik ziau in. Dawimangpa in nang na mawhna a omsate hang hong thanemsak sawm leh amah mailam hunah hell ah Pasian in pai ding ahih lam phawksak in maw. When Satan reminds you of your past, remind him of his future. Hun paisa na gamtat khelh, na thanemnate hang hong kaih kik sawm ngeingei leh amah mailamah, a mailam pen sihna, hell tawntung sihna, khuk a taw om lo ah kikhia ding ahih lam phawksak lecin hong taisan ding ahi ve. Thugen ding ka kithawi ciang dawimangpa in ah ka gamtat hoih lo a luite khawng, ka thanemna khawng hong theisak nuam mahmah. Tua ciang ken, kei a bel tuate a lui hi in ah, nang a pen na mailam pen nuam kei in teh, kei bel ka mailam a nuam zaw ding hi ci zel ka hi ve. Maw, i hun paisa bel kap in a khitui luang leng zong lak kik thei nawn lo e. Vut kinuh phial leng zong hong pai kik ding hi lo. Ang mailam pen ei a vantung, amah a pen khuk nei lo, a taw kiasuk ding ahi ciang amah hehpih huai zaw e. Dawimangpa bang hehpih kha zezen. Bel hehpih kei ing in ahi hang ka zat khak mawkmawk hi. Hong maisak bo. Amah a ding tua a sia zaw ka cihna dan hi ei maw. Tua ahih man Topa Jesu in a birthday wish pen i pianthak ding hi. I point nihna le i zawhna dingin ah Topa birthday wish gen khin ta. Ahang Topa birthday a lawm kha lo, lungdam bawl a bawl kha lo mi thum cih hong genpih ningin hong zo ding hi ta ing ei. Lungdam bawl a bawl kha lo khatna, zinbuk neipa. Bethlehem khua ah Topa Jesu zuah nadingin ah inn tuamtuam kan kawikawi mai thei uh hi. I theih ding khat ah, a zinbuk awng lo zong hi kha inteh, den ciang a awng lo dan a hong gen ding ka hi ve. A hang ka lungsim ah a suak gige pen, a zinbuk a awng kei phial zongin ah Joseph pen a khualui a ciah kik hi a, bang hangah inn khat bek giah nading ngah lo a, tasuah nading ngah lo a ci pen ngaihsut huai hi. No na khualui uh a ciah kik leucin na lu na ngak nading uh inn khat bek a om tam? Om sam ding ahi ve maw? Joseph zong a khankhiat, a pu a pate khua a pai hi. Ahi hang a tasuah nading om lo cih pen maw, khatna a om lo masa hi loin maw, a innkuanpih nai tengin zumpih tai ciah inn ah a tungsak nuam lo, hong daipih ngap keng a ci uh ahi ve. Tua zawlta peuh a ci uh ahi ve. A hang tuni ka gen sawm tua hi loin ah, hih zinbuk neipa pen a business full lo ta, a sumbawl full lo ta, a zinbuk full lo ta, a business tawh a sumbawlna tawh kidim lo ta, i cia Topa ding mun awng lo e. He missed his Christmas, a Christmas pelh kha hi ve man. Bang hang hiam cih leh aman amah business hoih lua i ciang a Topa kita lo. Tunin na sumbawl uh hoih lua, Topa kita kei tam na lungtang uh ah? Na sumzonna uh na dau uh pai lua, Topa a kita kei tam? Lungdam bawl zang kha lo khatna pen maw, zinbuk nei sumbawlpa hi. Kita lo hi ve aw. Ang tuapa tawh a kilehbulh lian pen maw, tuucingte, nunglamah zong kong gen khit hi. Tuucingte a dinga Jesu hong suak ding cih pen good news na sak uh leh maw, good news ahi kawmkawm amau ding bad news hi. Tawntung a ngaihsut uh ciang good news hi hang, tu laitaka lian ding ngaihsun leh bad news. Bang hang hiam cih leh amau nasep ngah nawn lo ding cihna hi ve, Jesu hong suakta cihna hi cianga. Bang hang, Jesu hong sih a pat Israel ah tuni dong tuu kigo nawn lo. Jerusalem biakinnpi ah tuu takpi pen hong si ta hi cia, tuu dang gawh kul nawn lo. Tuucingte nasep, a business uh a bei ahi ve, bankrupt ahi ve. Jesu hong sih pan. Ahi hang amau lungdam veve uh hi ve aw. Lungdam bawl na na bawl uh hi ve aw. Bang hang hiam cih leh a business uh sang a thupi zaw Jesu nei uh ahi cianga. Na sumbawlna uh sang a thupi zaw hi a Topa. Lungdam bawl ni lawmlawm, sum zong a nungtai uh leh bel kikhasia ding hi. I business sang Topa a thupi zaw tam, Topa a kita tam? A nihna, Herod kumpipa. Herod kumpipa in ah amah gamah kumpi ding nih deih lo hi ve aw. Tua hang aman lungdam bawl zang kha lo, amah lungdam lo, lungdam bawl a. I lungtang tek a kumpi kinei tek in ah, Jesu kumpi tokhom a tu nuam ahi cianga, Jesu pen a mawtaw hawl nuam ahi ve. A kiang a tu a, tua tai aw ci nuam lo. A hawl nuam, a hawl pen hi ut. Herod in bang hang Jesu deih lo, aman kumpi nih deih lo, amah bek kumpi hi nuam. Pasian nasem pawlkhat in zong mi tawh na semkhawm nuam lo e. Amau bek kumpi hi nuam ahi cianga. Herod kumpi gamah kumpi dang om thei lo, kumpi Jesu hong suak ahih man. No lungtangah kumpi dang, Jesu in kumpi in hong sem thei tang, na lungtang uhah Topa, Topa hi tam? Ahih kei leh nang bek Topa na hih nop lai leh Topa kita lo ding ahi ve. A thumna dingin ah, Herod in a sap biakna makai Lai Siangtho siamte, Matthai a lian 2na, Pasian nasem Lai Siangtho siamte in lungdam bawl zang kha lo. Lai Siangtho hong phen un, Messiah suah nading pen Bethlehem hi ei cih bang gen sansan thei uh e. Mika a lian 5na kigel ei ci sansan un, a hang mau va pai lo e. Mawte, mau naungek va en lo. Mipilte kiangah a suah nading gen un, amau va pai lo. Biakna makai pawlkhat, pawlpi upa pawlkhat, sia pawlkhat zong a lungtang uah Jesu suak lo ding. Bang hang, a thu a theih thawh in nei lo uh ahi cianga. Jonathan Edwards in tuate pen khuaizu a khum dan gen siam mahmah in, a hang amau ne kha ngei lo ci se. America khanlawhna tun cil a, sia tampi takin mi tuk zihziah kei. kikhuk kei, mawhna kisik a kap kei. Tua ci a om uh cianga Charles Chauncy te pawl in a paikhial hi uh teh. Jonathan Edwards pen America evangelical masa penpen ahi maw. Khanlawhna tungsak masa pen. No a paikhial hi uh teh, Jonathan Edwards in. Paikhial maw, paikhial lo, a gah na en photphot un. Khatna, Lai Siangtho a simnopna hong khang tektek ding. Jesu hong it tektek ding uh, thumna, mawhna hong taisan tektek ding uh. A tuah a tukten hih teng thum a neih kei le bel paikhial hi inteh, hih teng thum a nei hiam na en un ci. A gah nei takpi uh e. A dang teng tun min mangngilh ta, Jonathan Edwards theology pen tuni dong kisinsin lai. Jonathan Edwards in ah, tua bang Pasian nasemte kiangah, no pawl pen khuaizu khum dan gelh laibu in gelh le uh zong gelh thei ni uh teh, ahih hang khuaizu ne kha ngei lote hi uh teh ci se. Na mahmah kha ding ahi ve khatte a ding. Tutung lungdam bawl a zong a thu in theih thawh theih mah ei, kum sima i gen hi. Ahi zongin ah, a thu in i theih thawh loh nadingin ah, hong hotkhiatna, hong itna i tel kul hi viau. Tenah, 24 ni, nupi khat in ah, zingciang lungdam bawl i ta, a tate ding gift lei kha lo. Mi pawlkhat in Jesu sangah gift peuh buaipih zaw thei ahih ciangah, aman a gift lei kha lo in ah, a va kigual le mi tam cih takah na tam kigual. Kmart maw, Target maw thei khang. Tua piantit, France te, France gam pen hih brand hoih pipi kigen nai cianga, a cinna pen un a mu kha uh hia? Tua reels pen mu kha lo maw no? A France gam ten na favorite brand bang a cih leh, amau pau a Van Heusen te pawl hinte a tuamtuam gen lamlam ahih ciang numei khat in zong tua pen ciamnuih a bawl in, nang brand deih penpente bang a cih leh, Target, France pau dan a Target a ci, Target, Kmart, Big W ve. Ci maw, Big W pen, Big W ve. A France pau dan in ngaih, ging le ngaih tuam ding a ci. Kigual ngeingai, letsong lei dingah mi tam lo mahmah ahih ciangah va phu zo lo in ah, a sumbuk kikhak le lah a tate ding letsong lei kha lo ding, tate heh lo mahmah ding ciangah busy lo mahmah, lungdam bawl kuan, traffic a busy ve maw. Police te zong nak ding heh lo mahmah in, hih lungdam bawl zong kuang pat sese le a hong pan pen zong mu thatai kithat suk mai le hoih inteh ci. A cih leh a kiangah papi khat in, na gen man mahmah ei, that khin uh ei ci. I Topa Jesu kithat khin takpi mah ei. Na gen man mahmah ei, kum 2000 paisa in lungdam bawl a panpa kithat khin ei. Ahih hang a kithahna pen nang vantung na tun nading bek hi loin leitungah zong Pasian hoihna na cepkhak nading hi maw, na sinkhak nading hi. Naungek a hong suak bek hi loin nang a dingin a singlamteh tungah hong kikhai Jesu na lungtangah nau bang na san leh lungdam bawl hih zah vala i zat ding dan a thupi om nawn lo ding hi. Tua bangin a zang zo tek ding Topan thupha hong pia ta hen.